Ania la ketdin? Ay, unayen ay ti kastoy. Oh, bigbigat nga agsinsinnaayka, Piring. Asino ngay met ti saan nga agsinnaay? Ita nga aldaw ti panagbayadta iti lending. Ne, apay nga agparikutka? Ket intedko met kenka idi naminsan nga aldaw ti pagbayadmo koma ita. Adda ngarud nangusarak! Ania la ketdin aya? Aminto met ket saludsodem. Ania? Naimbag koma met no nagdakkel a gatad ti inyawatmo kaniak ngem saan met. Umanay laeng a pagbayad. Salbag. Nangusaram aya? Ni ta saludsodem pa talaga. Pangaasim man, Goryo, pumanawka ditoy sangoanak, basibasenka talaga, ne. Ay, makaammoka man laengen ti biagmo. Talaga a makaammoak, ta awan serserbim. Awan maitultulongmo. Ay, salbagka. Panaw! Oh, ania, umusangka manen kaniak, Piring? Wen koma, Tata, uray 2,000 laeng. Pangalaak met iti kasta a gatad nga ipautangko kenka. Ala metten a, Tata. Pangaasiyo, awan ngamin pagbayadko iti lendingko ita. Ania? Ammoyo metten no saanak nga agbayad, amangan no umayda idiay balay. Ay, napia pay no idiay balay ti papananda. Saan ket nga idiay trabahok. Nakababain la ketdi kadagiti katrabahoak. Awan met ngarud ti maipautangko kenka. Awan met ngaminen ti sabali nga ammok a pagutangak, Tata. Ala metten a. Ay, ala, pautangenka. Ay, ngem pangaasim ta agbayadka. Ken kangrunaanna, saan a mabayag a. Awan igatangko iti lakok. Wen, Tata, promise. Umadani met laengen ti panagrenew-k iti lendingko a maysa. Isu a mabayadankayto met laeng. Nasayaat no kasta. Ala, mabiit laeng. Ay, mano laeng daytoy nabulodko iti daydiay a lakay. Pagbayadko daytoy 800 iti lendingko, adda met mabati a wanto. Ay, nagadu met a kuartayo, Mami. Ikkannak man met iti balonko a mapan ageskuela. Ania a balon manen nga ibagbagam? Nangankan, isu a saanen a masapul nga adda ti balonmo. Mami, sige metten a. Nita, ipilitna. Kayatmon sa met manen nga agbaotak a. Saan ngaruden? Uray saannakon nga ikkan. Ala, innakon diay pagadalan. Ala, inkan. Awan maitedko kenka. Dumawatka iti amam no isu. Ne, adu met daytoy naluto nga innapoy, baket. Adda pay sida. Apay, saanka kadi nga agbalon? Saanen. Ket, ania ngay ti pangaldawam no saanka nga agbalon? Apay ngamin a sika ti agparikut? Apay sika aya ti mabisin? Apo, manakibiangka unay, Goryo. Uray nagmayat ti panagsaludsod, madi latta ti sungbatmo, salbag ketdi. Apay ngamin aya a pagparikutam ti kanek inton aldaw? Ket adda met igatangko, manganakton idiay ruar. Ania? Manganka idiay ruar? Idinto ta adu daytoy naluto a mabalinmo met a balonen. Unaykan. Dayta ti ibagbagak kenka, dika ammo ti agtipid no maminsan. Ammom met gayam, di sikan ti agtipid. Kanem dayta linutom iti lima nga aldaw. Paganayem tapno makunam a tipid. Ay, ania la ketdin? Oh, pangaldawen, Mare. Apay, saanka kadi a mangan? Ha? Ay, kua, inkayo latta mangan idiay kusina no adda balonyo. Ha? Sika ngay, saanka kadi a mangan? Saanak ngamin a nagbalon, Mare. Ngem innak lattan mangan idiay ruar inton madamdama. Ay, sana all, adda latta kuartana a pagkaan idiay ruar. Siempre, a. Apay, por. Sana all talaga, Mare. Apay, awan kaduam a mangan? Ayabam a ni Bert a padam a bakla. Sigurado a nagbalon daydiay. Nagpapadakayo nga awan pagkakanna idiay ruar ket. Ay, nalabeska met, Mare. Ket wen met, tunggal makitak ti balonna a sidaen ket tuyo kas kada fresh a kamatis. Diak pay makita a mapan mangan idiay ruar. Ay, unaykan. Dika agyaman no adda kuartam a pagkaanmo idiay ruar. Saan a kasta met a, Mare. Ania la ketdin? Nauyawka met. Ammom, beshi, iti daytoy nga edadkon, ni laeng Piring ti naam-ammok a feeling sosyal ditoy trabahotayo. Ha? Ay wen, uray siak met, beshi. Isu laeng ti naam-ammok a feeling sosyal ken feeling mayaman. Feeling mayaman nga adu met ti nakaut-utanganna, salbag. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Ammok a, ta ibagbaga met laeng dagiti nakaut-utanganna. Am-ammok ni Tata Kulas, ta kanayon a mapan idiay balaymi no kasdiay nga awan ar-aramidenna. Agis-istoriada ken ni Nanang. Ew, nakakahiya naman yan. Agimbabaknang ditoy trabaho, ngem adu gayam ti utangna. Nakababain a talaga. Talaga, beshi. Agimbabaknang ditoy, ngem ti anakna, no dumawat la kano iti balonna a mapan ageskuela, bugkawanna pay. Ngem no adda ditoy trabaho, manmano a makitatayo nga agbalon, ta kanayon met a mangan idiay ruar. Ay, ayatna la ngarud nga iparang nga adu kuartana. Dios mio, Marimar. No siak la a maysa, beshi, awan met magun-od ti kasdiay nga aramid. Awan met dakesna no agbalon ket mangan ditoy kusina. Makatipid pay no bilang laeng, di ba? Ay na, feeling mayaman nga, di ba? Kitaem, ket tunggal mangan idiay ruar, ket ag-selfie. Sana i-post iti Facebook. Makita met a dagiti katrabahuantayo a dadduma. Sada i-comment nga imbag pay ni Piring ta makapangan iti klase a panganan. Hay! Ania la ketdin? Feeling! Nagbalonkayo kadi, Berta ken Bakla? Ha? Wen, nagbalonkami a. Apay kadi? Ilibrenakam kadi iti lunch? Wen a, intayo mangan idiay Jollibee. Ay, bongga! Sana all a talaga, adu ti kuartana. Saan met? Adda la umdas met a nga ikakantayo. Ania la ketdin? Bilibak man a talaga kenka, Piring. Kasla saanka maw-awanan iti kuarta. Kanayon latta nga adda kuarta. Siempre, a. Ay na, sana all, nayanak a baknang. Siak ngamin, ket nayanakak laeng a nakurapay, eme. Ania? Sika a talaga? Adda latta maibagam. Ania la ketdin. Uray saanyon a kanen dagita balonyo. Ammok met laeng a tuyo kas kada fresh a kamatis ti balbalonyo. What? Ala, intayon mangan idiay Jollibee. Ammom, beshi, no siak la maysa, diak kabaelan daydiay ar-aramiden ni Piring. Ha? What do you mean, beshi? Kunak a no tallotayo laeng nga ilibrena idiay Jollibee. Ngem saan met gayam. Talaga nga inayabanna pay dagiti dadduma a katrabahuantayo. Wen ngarud, beshi, uray siak ket nasdaawak met. Hay, datanto pay nga awan asawa ken anakna. Ket kasla agkurang pay ti masusueldotayo iti kinsenas katapusan. Ay na, wen ngarud, ngem ni Piring nga adda asawa ken anakna, kasla kanayon nga aglaplapusanan. Sapay la koma, ta saan a nagtaud iti utang dagiti iliblibrena kadatayo. Ay na, kasla pagayatna laeng met a maap-apresar nga adu ti kuartana a saan a maw-awanan. Feeling sosyal a talaga. No siak la a maysa, ania gapu nga ilibre dagiti katrabahuan no awan met ti umdas a kuarta? Nasken pay nga umutang tapno laeng agpammarang a baknang. Ew! Ew a talaga. Never ko nga aramiden ti kas iti ar-aramidenna. Saanta met nga ugali ti ag-please iti katrabahuan tapno laeng agparang a baknang. Ania la ketdin. Hey! Naimbag la ketdin ta nagsabatta, Piring. Ha? Ania ngay, kasano metten ti inutangmo kaniak a 2,000? Kunak la ketdin, no idi naminsan pay a lawas ti panagbayadmo, ngem agingga ita ket awan pay met. Kua, tata, saanak pay ngamin a naka-renew iti lendingko. Ania? Amangan no mabalin a pakiurayyo biiten, tata. Sigurado, ita a lawas ket mabalinakon nga ag-renew. Ay, dayta ti ibagbagak kenka ket. Naasianak kenka idi immayka immutang, isu a pinautanganka. Ngem ita, awan la ngarud. Tata. Naimbag koma met no umayka idiay balay a makisarita kaniak. Ngem saan met. Kaska la meten ayup a mahanhanting. Ni tata met. Ket wen met. Damagko a saan laeng a siak ti nakautangam. Adu met gayam. Malaksid pay iti lendingmo nga adu. Ha? Ngem no kasta, ay pangaasim, ta unam a bayadan ti inutangmo kaniak. Saan a mabalin dayta nga ar-aramidem, Piring. Manganen, baket. Hoy, baket, manganen. Apay aya? Saankayo a makapangan no awanak? Saanko met nga awit ti kaldero, a! Apay aya napudot manen ti ulom? Unaykan? Awan ngarud pagbayadko iti utangko. Ania la ketdin aya? Nakautangam manen aya? Kundi damag-damag, kunam met la no adda mayawatmo a pagbayad. Ania? Adda nautangko a 2,000. Ngem ni, saanak pay kano a mabalin nga ag-renew iti lendingko, ta dakkel pay ti balance ko a diak pay nabayadan. Ket, ania ngarud ita? Makitkitam la ngaruden nga agparparikutak, saludsodem pay laeng. Nakautangka gayam iti 2,000, ngem pulos met nga awan naramananmi iti anakta. Ultimo sidaen la koma, awan met. Ay, pudno dayta, Tatang. Uray 10 pesos laeng a balonko, awan pay ti intedna. Nakaung-unget pay. Ania? Ammoyo dakayo nga agama? Awan maitultulongyo kaniak, isu nga pangaasiyo ta panawannak ditoy. Inkayo lattan mangan! Apay, saanka kadi a sumrek? Saanka mapan agtrabaho? Pangaasi man, Goryo, saannak a kasarsarita. Ania? Awanen a no saanka a sumrek, baket. Umadu ti kaltasmo no kasta laeng. Ay, ania't bibiangmo aya? Di pay la sika ti maikaltas iti biagko, salbagka nga asawa. Ni, ni, ni. Napudot manen ti ulom a bigbigat, Piring. Karain met ti nakasta. Kaska la meten tigre iti kasta a langam. Dinak kasarsarita, kunakto met ne. Ania? Ay, na Piring aya. Isu a kasta unay a pudot ti ulom, ta agparikutka ita kadagiti nakaut-utangam, salbagka met. Ania? Umutangka iti nagduduma a lending, kas kada agduduma a tattao tapno laeng iliblibrem kadagiti katrabahuam. Ngem ita, siak ti agparikut nga asawam, nga ultimo siak a saan met a nairanud ken mairamraman. Ha? Ala! No adda pay ti mabalinmo a pagutangan, umutangka manen! Sige, utang, utang, utang! Agingga mailumlomka! Ti napateg ket maiparangmo idiay katrabahuam a baknangka. Ania la ketdin dayta nga ugalim, Piring? Hello, Berta. Hello, Madam Piring. Oh, apay nga umaw-awagka? By the way, I'm calling you. Ta adda bisitam ditoy. Ngem awanka met ngamin a simrek. Ha? Naggapuda kano iti maysa a lending company. Maysa kadagiti nakautangam iti dakkel a gatad. Saanka kano a nakabaybayad. Ania? Ket asino pay ngay ti dadduma a nakasaritada? Asino pay koma? Nakasaritada pay ketdin a ni manager a. Naibagadan kenkuana ti maipapan iti utangmo. Ania? Ay, nakababain la ketdin. Ania laengen ngay ti maibaga ni manager kaniak ita a naammoanna? Ania ngay koma ti ekspektarem? Siempre, nakababainka adi. As in, super nakababain. Ala, sumrekka inton bigat ta kasaritam. Nakababainka unayen. Hay! Urayennaka kano a mangilibre manen iti lunch mi inton bigat. Bye! Ania? Apay, talaga nga awanen balakmo a sumrek iti trabahom, Piring? Awanen, ditoyak latan balay. Ay, apo, sayang ti trabahom iti kasta nga ar-aramidem. Dika ammo nga aywanan. Dika man sumanna, Augurio. Packing tape-ak ta ngiwatmo ta kitaem. Makarengrengka. Naimbag koma met no nag-resign ka. Saan a kasta. Awolkan a. Ania? Nagbalinka nga awol gapu laeng iti bain, ken gapu laeng iti utang. Dayta ti maganabmo iti kana-feeling sosialmo. Ni ta sumanna, upay laeng. Ket pudno met dagiti bagbagak, saan aya? Nagkautang-utangka iti nakaad-adu. Lending kas kada agduduma a tattao. Ngem pulos met nga awan naipundarmo gapu ta napan laeng iti iliblibrem. Makuna laeng a baknangka. Pwe! Ania ngay koma ti naganabmo? Awan met. Naawananka pay iti trabaho. Pwe! Ket ala a, husto na! Baliwam dayta nga aramidmo, Piring. Sika ti nakababain. Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.